Zordi, mo pou koz inpe lor bann workout ki mo'nn fer pandan lasemenn. Yer mo'nn fer pull-ups, mo'nn resi fer set pull-ups ek 5 kilo. Ti ase serye. E osi, mo'nn koumans fer push-up ek pwa. Savedir, mo atas pwa la, koumadir mo tini li lor mo lerin. E la, mo fer push-up la. So lavantaz, se, kouma mo dir zot avan mem, se, savedir fer, koumadir mwa, savedir mo 58 kilo. Kan mo atas sa pwa la, e la, li vinn 60.5 kilo, savedir 60.5 kilo. Kan mo fer push-up la, savedir mo bann lebra normal, zot pe pous 60.5 kilo. Donk, zot pe travay pli boukou. Aster, ena enn lot fason fer kardio, fer kardio ek pwa. Ok. Fer kardio ek pwa, li vinn parey. Savedir, mwa, mo 58.5, mo azout 58, savedir, mo azout 2.5 ou 5 kilo, li vinn inpe plis ki 70 kilo. E la, si mo pe kalpe pou 5 ou 10 minit, mo perdi pli boukou kalori. Mo perdi pli boukou kalori, sa li vre. Me selman, kan mo al chek mo pwa, kan mo al chek mo pwa avan ki mo'nn galoupe ek apre ki mo'nn galoupe, diferans la, li kav pa boukou. Parski, kan nou fer enn workout ek pwa, savedir nou bann muscle osi pe grosi, kanmem ki nou pe fer kardio. Akoz sa ki, kan galoupe ek pwa, savedir nou body weight, li pa pou diminie li. Me lagres la, sa li pou diminie. Lagres ki ena anba nou lerin, vant, laans, ninport kot sa, sa li pou diminie, me nou pa pou trouv enn decrease koumsi dan pwa la. Me pa savedir ki, koumadir, nou bizin dir, "Wey, mo pe fer tou sa zefor la, pwa la pa pe diminie." Li pa sa ditou. Zot bizin konpran ki li, anfin, li inpe konplike pou explike, me dan enn fason sinp, se kan zot fer ninport ki lexersis ek zot pe atas pwa, pa expect ki zot weight, zot mas, li pou diminie. Ok. Aster ena bann lezot lexersis ki zot kav fer ar pwa, ek lerla zot weight pou diminie. Sa se bann lexersis dinamik, kom sote, ouswa ena plin lexersis, ouswa siklis mem. Siklis, enn lexersis boukou dinamik. Ek si zot fer sa ek pwa, zot lazam bizin travay pli boukou. Donk, zot kav notis ki, koumadir, si zot fer 20 minit bicycle la, 20 minit zot fer sa, koumadir, dan enn rate 100 a 120 heart rate. Donk, lerla, zot kav perdi 300 gram. Dan 10 minit mem, zot kav perdi 300 gram, pourvi ki lintansite li for, ek sa bisiklet la, so, koumsi dir, li, so level li ot. Koumadir, li pa level 1, me li level 10. Lerla, zot trouve zot perdi pwa pli boukou. Donk, bann lexersis dinamik, si zot kav fer li ar pwa, lerla zot pou perdi, koumadir, zot perdi inpe kilo. Ena boukou lexersis dinamik, kom sote mem, enn lexersis dinamik sa, me zot bizin fer li ek pwa, ek boukou letan. Koumadir, letan la, se li konte, parski ki arive dan premie 5 minit, zot body mass pou increase. Parski zot, savedir zot lekor bizin compensate ki li pe sarye enn pwa. Me apartir sa sinkiem minit la, lerla ki, kan lekor la fini abitie, lerla ki zot trouve lagres koumans diminie. Donk, sot lakord. Sot lakord, zot kav fer li ek enn pwa, atas pwa parey sot lakord. Me lerla, seki difikilte ladan, se kan zot atas pwa la, zot bizin atas li inpe sere. Pou ki kan zot sote, li pa tro, kouma dir, li pa fini sorti. Zot atas li inpe sere, lerla zot fer li. Li bien difisil, li bien difisil pou fer sa kalite bann lexersis ek pwa la, parski zot trouve ki normalman, o bout de 10 minit, zot pa transpire, me la, o bout de 5 minit mem, zot trouv zot leker pe bat for, enn zafer nouvo, ek enn zafer dir. Donk, seki arive, so konsekans, se, apre 2 ou 3 zer tan ki zot finn fer lexersis, zot pou santi ki zot pe gagn fin. Zot pe gagn fin. Li normal kouma avan si mo ti dir zot pe gagn fin, me zot pa bizin manz ninport ki zot gagne. Zot bizin kone ki zot pe manze e kifer zot pe manze. Se pa nek al manz salad. Si zot al manz salad, zot pou kontign gagn fin. Zot bizin manz enn balanced diet. La kot balanced diet vini. Me si zot anvi, kouma dir, customize, tailor-made enn diet pou zot mem, lerla zot al fer inpe resers, ki zafer zot kapav manze, ki zafer zot kapav azoute, e kifer zot bizin azout li. Lerla, pou zot, li pou pli bon, zot pou trouv zot inpe pli enerzetik, kanmem ki sak fwa zot pe al fer bann lexersis, zot pe fer li ek enn pwa dan zot lerin, zot pou santi zot pli enerzetik. Bon, fer lexersis ek pwa, li pa enn zafer seki bann beginner kapav fer. Ok, kifer? Si enn beginner fer push-up ek pwa, so lame, so lebra, tousala, li pou injured, li pou ale mem. E kouma zot kone, bann beginner, zot bizin fer lexersis preske toulezour pou lekor la abitie. Me si premie zour zot al fer sa ek pwa, lerla ki pou arive, deziem zour la, zot pa pou kapav fer li. Zot pou santi, kouma dir, muscle soreness la, li pa ale mem. Dabitid li pran 2 zour, me la li kapav pran 4, 5 zour. Ek si zot pa kone kouma bizin fer li, be zot kapav fini injure zot mem. Ena injury li vinn permanan. Kot ena bann tear, tousala, ena bicep tear, tousala. Alor, mo dir zot, pou fer bann lexersis ek pwa, donn zot enn minimum 1 an. 1 an fer body weight exercise. Body weight, fer zot bench press, tou normal. Lerla, kan zot pe santi ki inn ler pou zot kapav al next step, lerla zot fer li. Bon, pou zot kone ki zot kapav fer lexersis ek pwa, mwa, seki mo'nn fer, se, kouma zot kone, mo ti fer pull-up ek chin-ups. Donk, mo'nn target 15 chin-ups, 15 pull-up. Korek? Mo'nn resi fer 13, 13 par la, mo'nn resi fer maximum. Donk, lerla, mo'nn panse, be, si mo kapav fer 13, savedir 10, pou fer 10 pull-ups ek 10 chin-ups, li vinn kotidien, li vinn fasil pou mwa. Lerla, mo'nn realize ki, be, aster mo kapav fer 10 chin-ups, 10 pull-ups, me mo atas pwa lor mwa. E konsekaman, ki arive, kan mo'nn atas pwa, kan mo'nn fer sa 10 chin-ups la, mo'nn resi fer toule 10, e pull-ups la, mo'nn resi fer set. Donk, savedir mo lekor inn fini prepar li, seki pe arive. Mo lekor li, sorry. Mo lekor inn fini prepare pou fer sa bann mouvman la. Donk, bann misk la, kouma dir, ti pe atann ki mo al next level. Me ena fwa ki arive, si bann muscle la pa ankor devlope, zot antrenn pe devlope, dan le proses pou devlope, lerla muscle la finn al injury. Mo donn zot enn lexanp, mwa, avan, beginner mistake, bien avan, 5 an de sela ou 6 an de sela, mo ti fer lateral raise, savedir shoulder. Korek, lerla, be, dabitid, ti bizin koumans par 1 kilo. Korek, mwa, mo'nn al fer pou depans 1 kilo. Pandan enn, de semenn, trwa semenn, depans 1 kilo, mo'nn fer li sak 3 zour mo ti pe train. Donk, ki'nn arive, mo shoulder inn gagn enn douler. Mo gagn enn douler, seki depi zordi mo santi li. Savedir ki arive, kan mo fer ninport ki mouvman, douler la pa vini. Me kan mo fer sa shoulder raise la, lerla mo gagn sa douler la. Donk, unfortunately, mo pa kapav increase sa load la, mo ankor 2.5 mem. 6 an de sela, kot mo ti bizin 1 kilo, mo'nn al fer li 2.5, ek 6 an apre, aster la, malerezman, plis ki 2.5 mo pa kapav fer. Donk, se sa injury la ki arive. Muscle la, li retain sa injury la. Si zot pa, ena fwa, zot pa pou kone. Ena fwa ki arive, zot fer enn 2.5, zot trouve zot gagn dimal, zot dir, "Wi, be dan 2, 3 semenn, 2, 3 zour, li pou ale." E vremem, li ale, parski zot pa pe train toulezour. Me kan zot pou refer sa mouvman la, li pou rekontign fer mal. Donk, seki arive, se zot bizin koumans beginner workout, intermediate, lerla vinn expert. Beginner workout la mem, li pran boukou letan, li kapav pran 5 an, 6 an, depan kouma zot fer bann lexersis la. Donk, se sa. Apre, kouma mo dir, bann weight la, pa bizin increase li boukou. Bon, mwa, mo'nn fer ek 2.5, mo'nn fer ek 5, mo kapav fer ek 7.5 parski mo misk inn fini devlope. Mo fer bench press 20 kilo, donk mo kapav fer li, me si beginner workout mem, zot koumans, zot sey koumans ek 2.5, kanmem zot fer enn sel, me kontign sa mem repetision la, enn sel ek 2.5, pandan omwin enn mwa. Omwin enn mwa. Lerla zot gete kouma zot pou kontign workout la. Eski zot pou fer de ek 2.5, ouswa zot fer enn sel ek 5 kilo. Sa se li kapav, li depan kouma zot anvi fer workout la, me avan fer workout la, kone ki zot pe fer. Parski pou fer bann lexersis ek pwa, li difisil. Li boukou difisil, me selman, kan zot pe resi fer li, savedir lerla vremem zot pou kone ki zot lekor inn vinn for. Sa li normal sa. Donk, mwa seki mo bi se, la mo'nn fer 5 kilo, mo fer push-up ek 2.5 kilo. Donk, mo anvi fer push-up ek 5 kilo osi. Mo bi se, si mo resi depas 10 kilo. Bon, 10 kilo, kone 2.5, so plate la, li kapav otan. Savedir so groser, on va dire, li kapav otan. 5 kilo la, enn tigit pli gro, 10 kilo la, li enn tigit pli gro. Donk, seki de zafer arive, parski pwa la, nou pe tini li lor nou lerin. Savedir lerin si bizin for. Bann lexersis abdomenn, tousala, sa bizin, li bizin enn lexersis, seki sak 2, 3 zour nou fer, pou ki lerin la ase for, li kapav tini sa pwa la. Lazam si bizin for, pou kapav tini sa pwa la, parski kan pwa la pe atase dan lekor, savedir nou antie lekor pe travay pou tini sa pwa la. Ek lor la, nou pe fer lexersis. Donk, lekor la bizin enn bon preparasion. Kan mo bizin enn bon preparasion, se fer lexersis respirasion, prepare bien, lerla mantalman bien, lerla koumans fer lexersis pwa la. Sinon, pa fer. Sinon, pa fer, li pou bien difisil, zot fini injure zot, e li pa bon ditou. Bon, se sa pou mo video aster la. Dimans, mo pou esey fer enn lot. Bon, dimans, mo pou, anfin, si mo resi fer, mo pou sey fer enn video kot mo pou sey fer push-up la ek 5 kilo. Mo pa kone konbien mo kapav fer, me si mo resi atenn 20, mo panse li pou ase bon. Mersi pou zot latansion, à la prochaine.